Sa oled avanud teema rolli käitumine ja rollikonfliktid. See teema on sinu jaoks oluline seetõttu, et sotsiaaltöötajana tuleb sul osata analüüsida seda, kuidas sa käitud erinevates rollides. No näiteks, kui sa suhtled kolleegidega, kui sa suhtled klientidega, kui sa suhtled võrgustiku liikmetega. Nendes olukordades on sul erinevad rollid ja sa pead suutma ka mõtestada, mismoodi sa nendes rollides käitud. Et mis on kohane näiteks, ma ei tea, võrgustiku liikmetega suhtlemisel, mis on kohane klientidega suhtlemisel, et need on kaks eri asja. Ja see oskus sul analüüsida ja reflekteerida oma rolle ja mõista seda, kuidas sa erinevates rollides käitud, see annab sulle sotsiaaltöötajana, kujundab seda kuvandit, kes sa oled ja annab sulle ka ameti identiteedi. Ja seda identiteeti kujundades tekib ka ühiskonnas teatud ootus sotsiaaltöötajale, mismoodi ta mingisuguses rollis siis käitub. Ja kogu seda ameti identiteeti me siis kujundame koos, ehk et see, kas siis ühiskond näeb meid sotsiaaltöötajatena kui tarku ja analüüsivõimelisi ja konfidentsiaalseid inimesi, eks ju, oma ametirollis, või vastupidi siis selliste kinnistena ja võib-olla ka mingeid teatud eetikanorme rikkuvatena, see sõltub meist kõigist. Ja rolliteooriaga on seotud ka väga tihedalt rollikonfliktid. Et rollikonflikte võib siis olla erinevaid ja selles peatükis on sellest ka kirjutatud, nii et ma neist nagu lähemalt ei tahaks rääkida, et ma loodan, et sa loed lähemalt nende kohta, mida need tähendavad, need rollisisesed ja rollivälised konfliktid. Aga üks asi, mida ma veel tahan rõhutada, on siis see, et kui ühiskonnas on teatud ootused sinu käitumisele, näiteks, eks ju, et sa oled konfidentsiaalne, sa austad inimväärikust, eks ju, et need eetikanorme sa ju tead, siis ühiskonnas on ka teatud ootused ja nendele ootustele on tegelikult palju keerulisem vastata. Näiteks see, et sa oled rõõmsameelne, sa oled lahke, sa oled avatud suhtlemisega, et ka neid asju oodatakse sinult, aga sul on lihtsam mõelda selle peale, et sa austad inimväärikust, eks ju, sa tunnetad seda, kuidas siis inimestega käituda just eetikanormidest siis lähtuvalt. Ja lõpetuseks ma siis ütleks, et rolliteooria tegelikult on üks põhi selliseid teoreetilisi aluseid, mida siis sotsiaaltöös peaks kindlasti teadma.